Tinapay at pansit lang tayo mga guys. Hindi muna tayo naligamgam na pogi. Yung kailundo. Yung pansit ko mga guys ay Bersinili pansit na ito. Nung nakaraang araw ko pa tiniwag ng mga guys. Lagay ko lang sa freezer. Kasi iniinit ko na yun para meron akong pagkain. Bersinili na good life. Kasi mas masarap siya, mas malambot. O diba? Ang sahog ng mga guys ay balon-balonan sa kaapay. Kain tayo mga guys. Sarap. Bye. I love you, man, Matthew. Matthew, I love you. Hey, Matthew, I love you, Matthew. I love naman ni Matthew. Love you, Matthew, Matthew, Matthew. I love naman, I love you. Uy, naman yan. Kiss ako, Matthew. Kiss mama. I love you. Love you, Matthew. I love you, I love you. Hey, Matthew, I love you. Matthew, I love you. I love you, Matthew, my mama, baby. I love you, Matthew. Love you.